Kabangni takumte buku shangno romno ang kok sai khana ren stekang kasi kok sanai ani khorang rok distak za awal baki nakadi ang kongre manjak tamni hingke masungbai tamla selai mani sijon jenseng mani jora aban bagi kisa joto borong na tabu kongre rok mani lum tongbayo I obuno ang boma haing tongo hingke nongno ang tini sawi khana renai poribar tamno hin poribaro bahagi tongkai sing tongthok naithok tongai manom ge phari sing khna lene pulas mi paithak jorak khnawi tongdi norokbo o hasung saro borok phaimani kaham hamya singna bagi si phayo ti singsaning nok bor hamya no sokomona bagai sungsano naithatok khlanya bagai o hasung saro borok phaimani kaham hamya singna bagi si phayo ti sungsani nok bor hamya no sokomona bagai sungsano naithatok khlanya bagai sung hasung saro phaike sungsar bai musang tongno nangnai buphang phangsawo khumbu bar barsa barke borno busukse naithoki nuk aruni bising joto khumbu bar barke tei bo naithoki nuknai oboni bagai joto borokno kahamke tongthok tei munui mungke tongkhe busukse naithok busukse tongthok aruni bisingono borokni chikon chano khum tongo mane poribar jotono thikaisa jotono gajang thotok phia poribaro omo haibo tongo hor poribar ono khungbo somni no walai suglai muktui tei pulai toklai omo hai poribar japrubo tongthokya sing poribar no kaham khaina hingke poribar ni joto borok kok khanana nangnai maya munimo nini ani kuri joto baino banglai janai khasigyawe wanchukma borok tongno nangnai tei kaisa poribar ganang building nok AC ganang tongphano bo arangke tongphano bini nukhungbo tongthokya kwrwi rokno naikolya buibai nasiljaknai buibai sajanai omo hai borokni nukhung kotorma phano tongthokya nini nok sonni nok hani nok utha nok phano nung buibai kahamke tongkhai wansukmung kwrwng sago maya ganang kebo bai walai suglai kwrwi borok omo hai borokni nukhung belai tongthogo hingke ang bisi sana thanglia orono muthak siwano norokbo nukhungo tawalai laidi tei kahamke tonglaidi maphani kokno khnabaidi asukta beraidi maphani imangno mukthang khlaidi tei bihik busaini phasingobo sana musungo ang kaisa hor hingke tei kaisa tui wngdi jeba khoroksa tolama tongnai jisa phanono no kutuk tongthung ta yasakti kontrol khai tongdi bini kokno kokta hindi phia kok kahamno hingke khanadi kok sitrano ta khanadi jotoni family no naithok tei tongthok khai tongbaidi jotono kaham khankhe tongbaidi hambai।